Mainan baru lagi Mas Anan? Yang lain dihapusin. Ayo, sekarang kita pencet 1, 2, 3. Tuh. Tahu ini karena pernah lihat. Betul kan? Buat. Uyul bebek. Ah, Uyul bebek. Back to the city. No, on this. Make this. Lihatin, sekarang kita akan di tempat volcano. Sekarang kita yang pertama, guys. Ini keren. Off-road, yeah. Oke, tidak. Ini, wah. Wah. Mundur Mas Anan. Gak bisa kemana-mana, ini nama takut apa? Terus aku ini. Itu pencet tuh. Kelap kulit. Wah, kalau belok ke sini mah jadi belok ke sana. Wah. Ini tekan yang sekarang lebih gampang. Wow. Itu ikutin tanda panah yang ada di atas mobil. Ya tahu. Oh. Ada orang. Wah. Wah, wah. Kesini ya. Waduh. Off-road. Yeah. Wah. Pencet Anan, pencet. Wah. Yeay. Wah. Ada juga rem. Kita tahu. Wah. Wah. Lucu banget. Ini main gamenya lucu banget. Sekarang kemana lagi nih Mas? Ke situ tuh ada lampu. Dan bersih
bersinar. Dah, ye. Anak tadi mau ambil tapi wah. Ih, kenapa kok senyum sih? Orang kita jatuh ke lava. Ye, off-road go. Wah, off-road, yeah! Ya, waktunya habis. Lucu banget. Wah. Hahaha. Off-road. Terus sekarang ada di angin. Kak. Kayak gitu lagi. Oke. Berikutnya kita akan gubah. Lucu sekali ya. Itu ambil. Ada mobil yang jatuh tadi masalah. Tuh. Cewek. Dibawa pulang dulu ke markas mobil yang diangkut. Oh, katanya kesini ya. Tuh kan. Itu dia petunjuknya bilangnya. Muter-muter dulu. Baru bisa. Ya. Ada explosion juga. Yeah. Itu dia petunjuknya. Muter-muter. Lurus, stop, lurus sana. Itu yang warna biru dan hijau. Nah, Udah satu. tuh yang bersinar di bawah. Tahu. Halo. Kita udah selesai mainannya. Bye bye. Jangan lupa nonton video yang lain dan jangan lupa subscribe. Bye bye.